Alang Diyos sa kalupa mo o Ginoo, alang may karapat karing bagay dapat mo. Mayupaya ka at darapat karing bagay makapagmulala, bukod mong ikang Diyos at ala ng aliwapaw. Anting meto nga pamilya ng Diyos, may tipon-tipon tamungan, king lagi ng ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng Ginoo mong Jesucristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagom ng banal na Espiritu, manatili sanang parati kay kayungan. At kaya ka ang timurin. Kakaluguran, king mit mong kapakumbaban at king kataymikan daring kay katamong pilupluban, ganakantalangin at sisyan, ding sablata mong kakulangan. At aduan tamo ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginoo ikang papakit lunos, karetang ala ng bitas ang alapitan. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulo. Ginoo ikang mituro king luguran miya ing Diyos. Migit king sablang nano ating kalupaming tao, antimo ing sarili me. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo ikang mengaring uran king malanging gabon. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mapamakalulo, katman mo sana ring pusumi king lugod mo, at papanatilyan mo king tapat king mayap ng balitang Kristo. Ipagkalob mo sana kay kami ing grasyang talakad baboning makatao ming kainan. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Sa pamamasang ibat, sa king libro ng propeta Hosea. Nga nang may kasabing mayap Hosea king Israel, mibalik na kayo at sabyan niya king Ginoo ining panalangin. Patawaran mo sana ing sablaming kasalanan. Tanggapan mo sana ing panalangin mi. At sambanda ka antimo ing pengako mi. Ena kebitasang aligtas ning Assyria. At era kebitasang adepensa ding kabayong panggera. Kapilan man, minasabyan pa karing idolo. Ikayo ing kaya kaming Diyos. O Ginoo, ika ing papakit lunos kareting alanang bitasang alapitan. Nganang sasabi ning Ginoo, ibalik ko lakako rin taong kakong memalen. Lugurang kulak king mabilog kong puso, uling enako mwa karela. Karing memalen ning Israel, mangari kong uran king malanging gabon. Mamulaklakla antiring sampaga. Maging matatagla amot antiring tanaman ng Lebanon. Manyangala at lumabong. At maging malagulang antiring tanaman na olibo. Maging mabanglula antiring tanaman a cedro ng Lebanon. Misan pa, mibiyebiela lalam ng kakong lingap. Mananaman lang binutil, at maging mabungal ang kalupa daring mulahang ubas. Mibantog lang antiing alak ning Lebanon. Nanala kailangan ning Israel ding idolo. Pakibatan kula karing panalangin da at ingatan kula. Mangari kong tanaman amalabong karela asalilungan da. King kapamilatan ko mamungala. Sana aintindihan daring biyasa ing misulat keting libro.
at isikap da karing pusura, matulid la ring parala ning Ginoo, at ding matulid a tao, tutukyan dala king pamibiyebiyera, dapot mitakid la at misakab kareti, ding makasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ako ing Ginoo akekang Diyos, pakiramdaman mo ing siwala ko. Ako ing Ginong kekang Dios, pakiramdaman mo ing siwala ko. Ing metong asiwala eko sadyang darandaman, nga nakanakong mengamano. Ako ing mila ko, king pupusanan mong mabayat, kildas ko laling laryo, akekang pupusanan. Ako ing Ginoo akekang Diyos, pakiramdaman mo ing siwala ko. King oras ning kagutkutan, kako minawus ka at linigtas da ka. Makasalikot ko king duldul kanitang peki batanda ka. At panyubukan da ka inyang tsuka karing batis ning Meriba. Makirandam ka balen ko, ngening kakong babala o Israel. Sana kako makirandam ka. Ako ing Ginoo akekang Diyos, pakiramdaman mo ing siwala ko. Eka mikakaliwang Diyos subali ka nako. Eme sasamba ning Diyos-Diyosan daring dayuan na tao. Ako ing Ginong kekang Diyos, amidala keka keti, ibat Ehipto. Ako ing Ginoo akekang Diyos, pakiramdaman mo ing siwala ko. Sana ing balen ko makirandam yakako. Sana ing Israel mamintu yakako. Dapot ing Israel pakanan ke king masanting diling trigo at pakabsyan ke king pulot panilan. Ako ing Ginoo akekang Diyos, pakiramdaman mo ing siwala ko. Talakad tapo ban panamngalan ing maya pabalita. Likayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Likayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Itangan po. Di nga mano mo o Ginoo espiritula at biye, at iluke ka ring amanong babye-bye alanganga. Likayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya ka antimuring, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Marcos. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, ing metong at talaturuning kasulatan linapit ya kang Jesus at kitnane. Isano ing maraguldiling kautusan. Mekibat ya Jesus. Itiya ing maraguldiling kautusan. Makiramdam ka, Israel, ing ginung kay katamong Diyos yamong bukod Ginoo. Luguran me, ing ginung kay kang Diyos, king mabilog mong puso at king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan, at king mabilog mong sikanan. Ini ing kadwa, luguran me, ing kalupa mong tao, antimo ing kay kang sarili, alang aliwang kautusan amay git pa karete. Nga naning talaturo ning kautusan, tinod ka maestro, tutuing sinabi mo, metong yaming Diyos sa tala ng aliwa pasubali king Diyos. At lulugod king Diyos, king mabilog ng puso, mabilog ng pamisip, mabilog ng sikanan, ating lulugod king kalupa ng tao, antimoing lugod na king sarili na, mahigit yang maulaga kesa ketang sablang ayin adorolokan, at aliwa pangayin. Apan sina ng Jesus king biyasayang makibat iting lalaki. Inya sinabi na, kamarayo king kayaryana ng Diyos. At kay ba't nanita, ala nang mengangas pang mengutang kang Jesus.
Pakamalan kong bininyagan ing mayap ng balita ng kagatang kaligtasan. Kapurihan kay ka, O Kristo. Maya pabengi po kay ngayong ang sabla. Luguran me ing ginung kay kang Diyos, at luguran me ing kalupa mong tao, anti mo ing pamaglugod mo king kay kang sarili. Deti po, ela mo po kabudabud, tuntunan na binyena kay katamo ni nga pong Gino. Nune, deting adwang kautusan, deti ilaring batas sa pekamatas dili, pekamatimbang dili, pekamaulagang dili, at pekamumunang dili, karing sablang kautusan. Lugod king Diyos, at lugod kalupang tao, antimo ing sarili tamo. Kimpong mi pa sa ebanghelyo, ating linapit kang Jesus ban kanita kuanane opinyon. Ating linapit king Ginoong Jesus ban kanita mangutang yakeya nga na isano po ing maragul diling kautusan, which is the first of all the commandments, nga na niting talaturo ning kautusan. Nanong batas ing mumunang dili maestro, nanong batas ing peka maragul dili, peka maulagang dili, peka matimbang dili, nanong batas ing pundasyon at sangkanda pa ring aliwang batas. Nga na mo pong simpleng mekibat ng Ginoong Yesus, kaniting mengot ang kaya. Luguran ng Diyos king mabilog mong puso, kaladwa, kaisipan at sikanan, tiglunga nepa. At luguran me ing kalupa mong tao, ante mo ing pamaglugod mo, king sarili mo, nga ng Jesus kaya. Apansinan niyo po, king meging pakibat ng Jesus kaniting taong megutang kaya, king meging pakibat na ning Gino, pisyag na eya makakawani ing lugod king hapong Gino, king lugod kalupang tao. Eya makakawani ing lugod king Diyos at king lugod kaparang tao, kalupa na ning pamaglugod tamo, king sarili tamo. Kumbaga, deting adwa, miyasawa la, partner la, kambal la. Nga na mo puwari ni king English, love stands on 2 feet, na doon na single leg. O kaya naman po, iting lugod king Diyos at lugod kalupang tao, nga namuwari niti, they are 2 sides of the same coin. Luguran may Diyos at luguran may kalupa mong tao, ilaring number 1 ng tuntunan, kautusan, paralan ni nga pong ginuban kano kanita ikang tao, kamtan mo ing biye alanangga. Luguran may Diyos at luguran may kapara mong tao. Sabi nila, madaling mahalin ang Diyos dahil hindi naman natin siya nakikita. Ngunit mahirap naman yatang mahalin ang iyong kapwa dahil madalas sila'y ating nakikita at nakakasalamuha, nakakasama. Dapat paganak ka, eya makakawani ing lugod king Diyos, king lugod kalupang tao, at mayakit yang matimbang, mayakit ya pong masala, ing lugod tamo king apong Gino, nung makananutala rin palang luluguran, ding kalupatang tao. Ngakupin po kay kayo nandin, deting adwa, miyasawala, kambala. Nung sasabihan mong kaluguran kay ngapong Gino, nga mo, uling ing lugod king ngapong Ginong alang lugod king kalupang tao, iti metong niyang pamanyambang pamagbalat kayo mo. Puta palang sasabihan mong kaluguran kay ngapong Gino, pero ala na ka man palang lugod king kalupa mong tao, ing pamanyamba mo pala kanita king Diyos, eya totoo, pamagkunwariya mo. O kaya naman nung sasabihan mong, kaluguran ke, ing kalupa kong tao, nga mo, pero ala na ka man palang lugod king ngapong Gino, iti lugod yang manyaguli mo. Iti lugod yang mababaw mo. Pagana po, ngako kay kayo, mayayakit yang masala, matimbang at malino ing lugod king Diyos, nung makanano tala mo rin pong luluguran,
nung makanano tamong papakit ing lugod, karing kalupatang tao. Mayakit siyang matimbang, masala, malino, ing lugod kingapong Gino, nung tune tala palang kaluguran, ding kaparatang tao. Nung makanano talang tatanggapan, nung makanano talang sasaupan, nung makanano talang patawaran, nung makanano talang pagmasabalan, nung makanano talang pagmalasakitan. Oita, ing lugod at tune kanita. Bakit? Uling king kapamilatana, ning pamaglugod tamo karing kaparatang tao, mayayakit mo rin kanita, ing lalam, ing tune, ing degula ng lugod tamo, kingapong Gino. Paganakapo, eya makakawani, ing lugod kingapong Gino, king lugod tamo, king kalupang tao. Talagad kangan po. Pakamalan kong kakaluguran, nung alang lugod, alatang ulaga, nanuman. Manalangin tamong yan King Diyos, ban palablabana ing lugod karing kay katamong puso. Karing balang kayaduanan, ngayongan pong makibat, Gino, pakiramdaman mo ing aklisme, ulidan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Mapibabataya at maganakaing lugod, iya mapangalalo o makasarili o mapagmatas. Ding obispo at ding pari, apalaganap de sana king mabilugayato ing Santa Iglesia, ipanalangin taking Gino. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ing lugod, iya magaspang augali, e maymut, e masungit. Ding at tsuking kapamahalahan, kapilan man sana, era tutunggen ing karelang sarili, bilang mayupayang Gino, nune anting mapakumbabang talasuyo, ipanalangin taking Gino. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ing lugod, eya tutula king emayap adapat, nune tutulaya king katutuan. Ding miyasawa, galangan desa at luguran, ing metong at metong, ipanalangin taking Gino. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ing lugod, eya talakasawa. Ing sabla paniwala na, e milalako kapanayan at pibabatan na ing sabla. Itamungan sana at tuklasan tala ring mayap dang ugali, ding kakatang kaparang tao, ipanalangin taking Gino. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Tanggapan na saning Gino, ing kapasalamatan ng Mr. and Mrs. Jeronimo Mangalos, para king birthday ng Joaquim Bryce Asido at Marisa Roque, para king kaladwa ng Norma, Clarita Ariola at Monica, ipanalangin taking Gino. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklismi. Ngeni adwantamo ing sarili tang kapagnasan. Iba lalawan mo kami, ikengkekang tawan, at ngamong sasabi, kambering karelang kapintasan at kasalanan, kaluguran ko la. Agyamang area balong luguran ing metong at metong antimo nung makanano kong kaliguran, ing kanakong lelangan maging maragul yang tagumbe. Katman mo sana ring puso mi, kingkekang lugod. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen.
Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, uli ng kekang kayapan, tinggap meeting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunga ng gabun at pipagalan ng tao para kay kami magawang tinapay ng biya. King kapamilatan iting misteryo ng halakad danom, mga intulit kesa ng mirakayanan king kayang panga Diyos, ang tiningmig pa kung babaeng may kirake, king kay kaming pangatao. Mipuri ka, Ginong Diyos, ng meto sikluban, uli ng kekang kayapan, tinggap meeting alak ay ang pangmikeka. Alak ay ba't kingubas at pipagalaning tao para kay kami magawang inumana ng kalatwa. Mipuri ang Diyos. Manalangin kayo kapatid, banang kay katamong daon, matanggap ya, harapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya san Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kakatamo kasaplala at bilog ng banal kapulungan. O iba mimiglalang panwanan mo reting ayin asidyame, gawan mong karapat dapat adawon keka at manatiling sibol ng kaligtasan. Itingan po aduan may king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginu manatili yake kayo, At kaya ka antimurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo, pasalamadan dayeng Ginu a Diyos tamo. iting karapat dapat at matulid, Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang parati, at numan karino iba Diyos kingalangang katlubos mayupaya, kapamilata ng Yesu Kristong Ginume. Balang banwa babiyeme ke kami ting masayang panahon, anong numi pagsadya ning pamagmasusi, king pamayla sa kamatayan at pamanyubli ng mebye, kambering mi bayong pusot kay sipan. Ibay pagkalumeke kami ng espiritu ning malugod a kagalangan keka, at ning kusang luba pamanyuyo karing kaparaming tao. Kabang gaganakan mila ring maulang me palyari, aminye bayong biyeke kami, kapamilata ng Kristo, migaganap kilub ning larawan ning kekang anak. Ulinita kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, taralit ming kekang ligaya, layon makyabe kami kingalamtok ng dang pamamye kapurian keka, at ngamingang sasabi. banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos ang mayupaya, mipno yang banwa at ingyato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yang daratang king lagyo ng Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banalo, ibay, kay banibata ng sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa reting ayon king espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yumi daon ko sang lubking pamaylasag kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat ya keka. Piraso ne at binyene karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananya. Iti ang kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay banding apunan ginawa ning kalis. Pasibayang may pasalamat kay ka. At binyaning kalis karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minom ko kanide. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang daw. Banket ang may patawaran na ring kasalanan, dapta niyo iti bilang kabigaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalbandayanan. Kristo meteya, Kristo sinubriyang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Inyang ini gaganakan mi o ibaing kamatayan at pamanyobli ng mebye ng anak mo, daraon miya keka iting tinapi ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming bagamwa mo, kingi kami ngan sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kami nganting metong, ning banalay Espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu ban meganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, Florentino ing kay kaming Obispo, Ipasiano ing kay kaming Obispo Emerito at ding sablang pare. Ganakan mula naman ding anak bong Dinorma at Gian Luis, ameko na ketiking yato. Andin king binyag, metela kambe ng Kristo, mirakayanan la naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling biye, at ding sablang meya ngunabye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen, indo ning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, o kaya kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king kay kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilata ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambenad kaya ipang mayupayang tuto, kagumning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngani po, anti mo anak ng inampun, ng katamong malugod, agino, maus tamong ngani kaya, karingamanong tiro na kekatamo. Ipami at subanwa, misamba niyang lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, may paminto ning lub mo kaya tisulipan di banwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngene. Amponi patawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mangay mo kay paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me. Ban king kasaupaning kay kang pakalulo, parati king mi kabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king banyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kaing karayan ating kaypayan, ating ligaya man alangking ka. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo, karingke kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. Ipakita po ngeneng may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngang sabla. Korderin Diyos, amilako king kasalanan niyato, pakaluluan mo kami. Korderin Diyos, amilako king kasalanan niyato, pakaluluan mo kami. Korderin Diyos, amilako king kasalanan niyato, ibigay mo kaya kami ang kapayapan. Niyo ing Ginoo ning kapaldanan ni Yesu Kristo, ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayaws king dulang ning kordero. Ginoo, ik matampang tanggap kaya ka, tapot iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Ing lulugod king Diyos, kimabilog ng puso, at king kalupa ng tao, anti mo ing lugod na king kayang sarili, may gitsang mayulaga, kesa ketang sablang ayin, adululukan at aliwapang ayin. Katawan ng Kristo, Amen. manalangin tamo. Oy paming malugod, katman mo kami, king sikanan, ninggay kang lugod. Kabang makiyagom kami kaniting Eucharistia, aba lumisa ng lubos sing pangakabos sa tinggap me. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Si Cloud ko po para king Horatio Imperata. Itamungan po, O Diyos, sa ipami, lalapit kami keka kaniting pamangailangan me. Adwan mi keka ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19, ame kamatena at may pasakit na karingdakal. Ipanalangin mi ing grasya mo, para karing taong mi tutukan mag-aral nung nanoy iti,
At nung nano ing panibatanan iting virus, ating sakit adaralana, at nung makanano yang mikakalat, abayan mula, at ituntun ding gamat at kaisipan daring matenakan king pamanulo, pamipakayap, ban makasuyula karing masakit, kambening kabyasnan at malasakit, at ting gobyerno at probadong ahensya, asukat manintun panulo at kapaldanan kaniting epidemya. Panalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ipagkalam mo ke kami, ang grasyang magobra, para king ikakayap daring malda, ating makasahop karing atsuking pamangailangan. Pagkalam mo iti king kapamalataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibye ampon magari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alang-angga. Amen. Banal a Maria, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. Ing ginumanatili ake kayo, At kaya kaanti mo rin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa, miyampang na, umen ako ngani king kapayapan at lugod Kristo. Salamat, King Diyos.